Aga melo tillau, Pak, ko naturungiki Lailatul Qadar e? Ibu-ibu jolo, utaneki si, apa idi tosi mega. Aga kira-kira, Pak, Bu, tillau narekko naturungiki Lailatul Qadar e? Baju baru. Aja na tasare baju baru e. Aga, Bu, tillau? Decenna lino, decenna ahera. Napagguruki anre gurutta, siddi tillau narekko naturungiki Lailatul Qadri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala syahru Ramadhana sayyida syuhur. Fihi lailatun khairum min alfi syahr. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi al-kiram. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd, alena to malebbita pengurus Masjid Al Ansar Rappang beserta Bapak Imam dan petugas syara lainnya, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah subuh rahimakumullah. Iyaro uleng Ramalangnge sappai sahabat. Ramadan itu, Bapak Ibu sekalian, mencari sahabat. Ketika Ramadan datang, banyak yang mendekati bulan Ramadan itu. Tetapi pada pertengahan Ramadan, tassia-siani rupa tau. Banyak yang meninggalkan bulan Ramadan. Pede meloki nasalai uleng Ramalangnge, pede tallega tasciddi-ciddi to engka ritu tajengngi wettunna melo tama Ramalang. Kata Ramadan, "Walaysa hadza, taniana bangsana iye sahabatku." Ramadan itu, Bapak Ibu sekalian, mencari sahabat, iparenta ko Puang Allah Ta'ala, isuro ko Puang Allah Ta'ala, "E Ramalang, sappako sahabat iye matu musibawangngi esso ri munrikku. Sabbiwi sininna pangkaukeng decenna, anrengnge pakkasiwianna." Tajeppui sibawa madeceng, hadirin sekalian. Ramadan itu sampai akhir nanti, dia akan menentukan siapakah sahabat sejatinya. Niga sibawanna sahabatna iya mattongeng-tongengnge makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, yang menemaninya sampai akhir Ramadan, sampai dia diantar menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nigana kira-kira sahabatna uleng Ramalangnge? Itu pakko massahabani uleng Ramalangnge, alena pitterki wettu napasiruntuki Puang Allah Ta'ala anrengnge Lailatul Qadar. Rahasiana panritae. Iyana massahaba mokki sibawa uleng Ramalangnge, alena tu pattuji pakkasiwiatta. Alena pittereki wettu, alena malekki accaningeng ati untuk pekkoi carana wedding ipalesenerengngi sininna ibadae. Yako ipasilennerenni pakkasiwiang ri sesena Puang Allah Ta'ala, napattujuki sahabatta iya uleng Ramalangnge, maka insya Allah nanti di akhir bulan Ramadan kita akan bersama-sama dengan beliau. Tapi pakkutanana paimeng, Bapak Ibu sekalian, siapa yang bisa bertahan bersama bulan Ramadan? Makanya yang diundang itu untuk melakukan ibadah di bulan Ramadan, ya ayyuhalladzina amanu. Eh, sininna wawa mateppe'e. Hanya yang punya iman lah. Tau engkae teppe'na mattugengkeng ilalenna atinna mampu bertahan dengan bulan Ramadan. Makanya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Nigi-nigi tau engka teppe'na anrengngi riona ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang akan mendapatkan ampunan Allah di bulan Ramadan. Pakkutanana paimeng, lori kemaneng. Apakah kita ini sudah bersahabat dengan bulan Ramadan? Ataukah masih bersahabat dengan duniawi kita? Pede melo cappu Ramalang, pede makurang isana masigie. Pede mappammula te nasalai uleng Ramalang. Nasappana mani linona, napatuju mani linona. Padahal Nabi sudah mencontohkan kepada kita sekalian. Ramadan itu pasti akan datang, Bapak Ibu sekalian. Tahun yang akan datang, 2025, insya Allah, bulan Ramadan itu pasti akan datang. Yang tidak pasti itu umur kita. Sahabat kita ini di bulan Ramadan masih bersama kita. Tapi bulan Ramadan yang akan datang 2025 itu tidak jelas. Bahkan iyewe essoe, mappammula essoe, depa namanessa makkeda genna moga matu taraweta, genna moga puasata siuleng. Wedding jaji engkana ri seseta mennang. Sudah tertulis namanya tidak akan sempurna bulan Ramadannya, dia akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siare-are masigi wonroi, Pak, maccarama tarawih, ada dua masjid yang saya dapatkan itu meninggal dunia dalam keadaan beribadah. Engka massempajang tarawih, engka massempajang issa. Purana massempajang issa, suju sisuju-sujuna. Naseng te matinro iteddu. Ternyata leleni ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Inilah sahabatnya bulan Ramadan. Dia akan mencari siapakah hamba Allah yang betul-betul berkeinginan untuk beribadah kepada Allah. Itulah sahabatnya Ramadan. Yang bersungguh-sungguh melakukan ibadah di bulan Ramadan, itulah sahabatnya Ramadan. Itu, Pak, uleng Ramalangnge, esso-esso tu nabarisellengiki. Assalamu alaika ya Habibar Rahman. Assalamu alaika ya ibadallah. Assalamaka massa lao riko, e atanna Puang Allah Ta'ala. Pannennungengi pakkasiwiammu. Janganlah lalai dari perintah Allah. Iyana naseng uleng Ramalangnge, uleng kaminang masoli. Hanya yang mengetahui kemuliaan bulan Ramadan mampu melakukan ibadah, bertahan sampai akhir bulan Ramadan. Tau missengngi angke'na tasseddewe agaga, mulle pertahankangngi. Yako engka tau, Pak, nisseng seddi harga, pasti makkeda, "Weh, bahaya iya he. Matanre angke'na iya he." Walekki siddi contoh. Carita mi carita, tapi yale akkalebarakeng. Engka seddi tomatoa, iyaro tomatoae engka agaga naruntu ko lemarinna, jam tangan. Iyaro jam tangangnge, Pak, keluaran 70-an. Nabawa, napadangi appona, "E appo, ala iya agaewe, loko sappa pangelli. Loko sappa pangelli. Iyaro kaminang masolie, makanja'e. Iye mulle mangka iya agaewe." Nabawai okko sahaba'na, napitangngi makkeda, "Engka je jam tanganna neneku he." Maga mita, makkeda, "Oh, jam tangan riolo itu. Ai, mega moji makkukkue na he. Jam tangan baru he, manengka modele riolo mi pake. Degaga angke'na. Jam tangan riolo mi naseng itu malusa toni." Makkeda nangngi appo he, "Ai, tanapa bangsana iye he, mulle mangka jam tanganna neneku." Lette si, lawekko seddewe tau tengngana kampongnge. Naruntu'i makkeda, "Maga mita iye?" "Aga iyetu?" "Jam tangan riolo." "Wah, makanja naseng itu. Makanja naseng itu. Tapi itu naseng jam tanganmu tu, de nalaku makkukkue. Majani rita. Aja mupake, mappakasiri-siri." Isenna lao i pasae. Makkeda pabbalu jam tangangnge, de tu ga pabbalu arloji ko. Taddampengika. Contoh mi, contoh mi. "Makanja sa naseng jam tanganmu di, makanja naseng, anu riolo. Sianu mi tu ulle mangkekengngi, siko mi he." Ada na de nawedding penre-penre alinna, kada siko mi tu. Apa jam tangan riolo naseng. Engkana makkeda, "Tania apa bangsana iye." Lette'i. Engka tau naruntu, Pak, seddi bola, natawarkai makkeda, "Engka je jam tanganna neneku he, jam tangan riolo." Kada, "Wah, iye makanja makku he. Kebetulan naseng iya wisseng mangke tassiri tau koleksi. Ya. Kolektor jam tangan tua." Makkeda, "Siagi-siagi mateppu sikotoro wajarakko." Kada, "Wah, iya na he, usappa he. Bangsanana iye. Jadi ko engka jantangatta ko bolata tabawani lokoro. Ah, cocok de naseng. Makkeda maneng mi je tu malusa-lusa, makkeda makku memang naseng ko jantanga riolo. Pene malusa, pene makanja. Biappa mangka e, siagi-siagi mabellukangngi, siagi-siagi mateppuangngi. Iyana yakkale baraka Bapak Ibu sekalian, iyatu uleng ramalangnge, Pak, tau mulle pamangkai hargana, mulle pamangka alabbirenna uleng ramalangnge, nainappa nulle pajokkai alabbirenna uleng ramalangnge. Hanya orang berimanlah yang mampu menghargai bulan Ramadan. Kegena tau iyaro sahaba'na uleng ramalangnge, idi maneng iyahe jama'na Masjid Al Ansar. Amin. Ipahang makkeda pene melo cappu ramalang, pene matanre angke'na derajatna de sesena Puang Allah Ta'ala. Iyapo pakkita linona tauwe makkeda, "Hai, engka mopa ramalang paimeng. Pada-pada mui sedding." Banyak, Pak, yang beranggapan seperti itu sekarang. Magero iya ramalakku makkukkue. Ai, deji gaga perbedaanna naseng. Pada mui tau labae. De sedding nakkinadding. Tania ramalangnge salah, atimmu salah. Belum siap hati ini menerima. Kenapa hati tidak menerima? Karena di dunia ini hati kita terpaut dengan kenikmatan duniawi. Atitta yahe lino mopa. Iyana, Pak, lasa yahe. Makanya Nabi itu menyebutkan ketika menyambut bulan Ramadan, "Tafrahu, bergembiralah kalian. Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu ala nira." Nigi-nigi tamario nasaba attamangenna uleng ramalangnge, harangi watakkalena nagessa apinna naraka. Hanya sekadar gembira. Nah, sementara tellae mario, Pak, ati napake, perasaan. Mega tau, Pak, nulle micawae. Mangissi pite isinna, tapi lalengnge dena mangissi, dena micawa, dena bahagia. Iko siruntuki, we, mangissi, namu isi putena, isi giridina pita to. Tapi iye lalengnge, makkere-kere engka siatui. Engka si, maga siro. Tapi engko tau, Pak, luar biasa. Itu arae, yako makkeda marhaba. We, marhaba, marhaba. Berarti maladdeki napurannu. Napuji laddeki engka. Ko makkedami ahlan wa sahlan. Selamat datang, biasa-biasa mi. Eh, kaki, laoni mai. Iko makkeda marhaba. Makanya bulan Ramadan itu disambut dengan marhaban ya Ramadan. Nasuroki mario. Na iyaro itellae rio, ati pake. Nah, orang yang ketika menyambut Ramadan dengan gembira, dia itu akan punya kekuatan lahir dan batinnya untuk bersama bulan Ramadan, bersahabat dengan bulan Ramadan. Bahkan tahun lalu wedding jaji, Bapak Ibu sekalian, maladde tapurannu ramalangnge, bahkan ada yang beribadah luar biasa, makura tinrona, mega pakkasiwianna. Siruntu uleng ramalangnge, makkeda uleng ramalangnge, "Eh, engkasi sahabatku, tuo mopi. Loni mai, to sibawa si paimeng." Itulah perasaan orang beriman ketika menyambut bulan Ramadan. Bahkan Bapak Ibu sekalian, di Kabupaten Soppeng itu, engka seddi tau sogi, tau masagena, luar biasa, Pak. Mangimpuruki ko tangkalinga ceritana. Passabareng naseng sogi loppoka, engka tambang ulawekku ku Kalimantan, nasaba mega passidekkaku selama uleng ramalang. Engka masigi naseng bangungngi, Pak Ustaz e, iye masigi e de wakkeloreng te massumbang ko masigi e, tapi usuroi bawa sembako, aja pancaji dui e, aja massumbang dui ko masigi e, bawaki sembako, siagi-siagi, agi-agi tabawa. Namo siceppo-ceppo mi werre, namo sikaca mi werre, yang penting engka tabalo masigi e. Iyaro matu ko 10 i uleng ramalang, 10 hari Ramadan, nappa bagi-bagi. Yanre sesa. Nainappa dihadiri sekalian, iyaro naseng ko uleng ramalangnge ukurang-kurangini linoku. Magai naseng, nasaba upoji ladde ko ramalangnge. Iyaro naseng ramalangnge kesempatatta to bangsana nisseng angkana uleng ramalangnge. Kesempatatta naseng lellungngi riona Puang Allah Ta'ala. Nasaba mage, futihat lahu abwabas sama. Hakikinna uleng ramalangnge, Pak, natimparagi sininna babana suruga. Natimparangi babana langi'e. Apakah ini bukan kesempatan besar bagi kita sekalian? Kenapa kita terpancing dengan orang yang ghaflah, lalai dari perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wih, paja wita yanu lo masigi e, ai namo kapa ya paja to. Ai, iyanu wita. Pene mence wita dalle'na, tapi de to nappuasa. Ai, coba-coba gere'na. Ai, bahasana bahaya ladde ya. Hati-hati Bapak Ibu sekalian. Banyak di tengah-tengah kita ini yang terkena penyakit istidraj. Iyaro itella istidraj, ipanyamang-nyamang ko lino Puang Allah Ta'ala. Tapi dia dalam keadaan tidak berpuasa, tidak sholat. Hati-hati, itu penyakit istidraj nasenna. Aja tacciori bangsanana ero. Maladde napoji linona naiya ahera'na. Yuhibbuna dunya wa yansawna anil akhirah. Beda idi, maladde elallu linota, tapi cappa-cappana matu pammasena Puang Allah Ta'ala. Beda dengan orang yang ketika mengejar dunia, ujung-ujungnya adalah kematian. Masa sekali, Pak. Iya matu ko puncak-puncakna ni matu melo nacappu ramalangnge, Pak. Ko pole ni takabbere'e, okko masigi'e, ibaca, di situlah kita merasa kehilangan. Di situ kita merasa kekurangan ibadah. We, kurang mopi je ya sempajakku Puangnge. Melo mopa seddi maddamalang. Di situlah rasanya persahabatan kita dengan bulan Ramadan. Maderri mopa je kasi Puang, tahajud ko de namanessa. Matekko ka kasi Puang. Melo mopa kasi makkasiwiang, ingin mendapatkan keberkahannya bulan Ramadan. Tetapi nasaba pakkalinoanna rupa tauwe, Pak, iyana passabari mega tau pakepiling-piling. Mega tau takkalupa. Kita terpesona dengan kenikmatan, keindahan duniawi. De wattiakki makkeda, loki sappa baju baru, silahkan. Tapi aja na full, okkoki pasae sappa baju baru, mappammula ele lettu areweng, baju aga mana tasappa. Ibu, Ibu, mari je kapa jalangkote munri. Bage-bage cedde. Tabe, engkana baju barutta? Engkana? Makkeda anre gurutta Kalibelawa almarhum, iyatu sitongenna baju barue sennu-sennuangeng. Aga itella sennu-sennuangenna, supaya isseng aleta iyatu ko purai maddamala tauwe, kayaumi waladatuhu ummu. Dosa-dosata naddampengi Puang Allah Ta'ala pada anak lolo pura jajie. Naddampengi Puang Allah Ta'ala dosata. Berarti ko mapaccini dosana tauwe, berarti suciki, mapacciki, bersih. Pada baju barutta. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Upa pa tong kepacci-paccingiwi alena ri lalenna uleng ramalangnge. Bettuangenna to makkaresoe dalam beribadah, dia akan mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pada saat itulah bersihlah kita, sucilah kita. Pada lebba baju barutta, aja mucarepa-carepaiwi. Pada tu ko mabbissa ajaki, maciddiki narekko engka carepa ilaloi, pasti maniniki, makkotoniro akkattana baju barue. Aja ta baju baru bawang. Namo pekko, Pak, solina baju baruna tauwe, Pak, ko de naddampengi dosa-dosana, aga gunana? Aga engkana? Inilah kekhawatiran para ulama-ulama kita, hadirin sekalian. Aga gunana kicappu ramalangnge sementara ibadata de natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? De naddampengi Puang Allah Ta'ala dosata. Assinyawana panrita, Bapak Ibu sekalian, ketika akhir Ramadan mereka masih khawatir, manessa panrita ihe. Esso wenni makanja ibadana, tahajudna tidak pernah putus. Hubungannya kepada Allah sering bersambung. Makanja batena mole uleng ramalangnge, tapi maderri mopa massinyawana. Masara nyawa mopa, we, tarima moga je puasaku Puangnge. Maga moto kasi tahajudku Puang, maga mo kasi tu addampengetta pakko iya. Maderri mopa masara nyawa. Tapi mega tau, Bapak Ibu sekalian, macapa ditujunna iyahe pakkasiwianna uleng ramalangnge. Makanya hanya orang yang bersahabat dengan bulan Ramadan mampu bertahan sampai akhirnya nanti. Apalagi itu, Pak, purana pitangngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, 10 terakhir bulan Ramadan, kita dipersiapkan untuk menyambut malam, satu malam yang penuh mulia, yaitu malam Lailatul Qadar. Aga melo tillau, Pak, ko naturungiki Lailatul Qadar? Ibu-ibu jolo, utaneki si, apa idi tosi mega. Aga kira-kira, Pak, Bu, tillau narekko untuk naturungiki Lailatul Qadar? Baju baru. Aja na tasare baju baru e. Aga, Bu, tillau? Decenna lino, decenna ahera. Napagguruki anre gurutta, siddi tillau narekko naturungiki Lailatul Qadri. Apa itu? Husnul khatimah. Nacappuriki deceng, Bapak Ibu sekalian. Engka tau, Pak, ega, Pak, ega, Pak, peristiwa sejarah, bahkan di tengah-tengah realita kehidupan kita ini, rajin makkasiwiang tapi cappa-cappana matengngengnge okko kapewe mate. Tidak mampu menjaga imannya. Nacoba-cobai, macapai. Iyatu, Pak, itella ya amatengeng cappa-cappana yahe kehidupatta, okko tu mappatentu tu. Mega tau magala massempajang, tapi cappa-cappana tania wettu sempajang nonroi mate. Bukan dalam keadaan beribadah. Bahkan engka sebalikna, Pak. Sebelum tama Ramalang, de je ga sempajangna mamukka, de na manessa. Tapi tama Ramalang rajin beribadah, toba ko Puang Allah Taala. dipanggillah dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedani gurutta, sikanja-kanjana tassiddi tau musti engka jana. Sijajana tassiddi tau musti engka decenna. Ini sappa. Semoga kita wafat dalam keadaan husnul khatimah. Manennangi seddi mite te, Pak. Yako engka tau, Pak, bae kanja pa ibadana tapi cappa-cappa nakinroi mate. Okko yase'na wettanna makkunraie dalam keadaan berzina. Itu banyak sejarah menyebutkan seperti itu. Makanya aja tamanenneng, aja tamangingi ri tujunna tassiddiwe ibadah. Pigau moi gangka hatta ya'tiyakal yaqin, polengenna amatengengnge. Di bulan Ramadan ini, Pak, benneng wedding lau mateki ulengnge. Benneng wedding lau, meloki, Bu? Meloki? Depa jolo. Depa dipake baju baru e. Bennengnge wedding lau, Pak, ampai tu nasunnakengngi Nabitta tungka-tungka puraki massempajang, baca doa itu, "Ya Allahu biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah." Kita ini butuh, Pak, nacappuriki deceng ilalenna totongetta, mampu mengucapkan kalimah la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sampai itu, Bapak Ibu sekalian, di bulan Ramadan ini kita berusaha untuk meningkatkan keimanan, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama nih, Bapak Ibu sekalian, kita berharap semoga bulan Ramadan ini memberikan kebaikan buat kita sekalian. Engka pappideceng itaro, engka tona torongekki. Duang rupa. Engka pappideceng itaro, engka tona torongekki. Bettuanna engka yala, engka toi bawa lisu. Na iyaro ibawa ekko he, pappidecenna lino, mence dalle'ta, insya Allah. Yang rajin bersedekah di bulan Ramadan itu pasti napamalaki, nawarekki pamalana Puang Allah Ta'ala. Pasti tasselle tu waramparatta tu. Eganna tau, Pak, massekka, massidekka, ilalenna uleng Ramalangnge, pasti naruntu pappassellena makanja'e. Bahkan weddingngi napaccingi waramparatta. Tapi nasengngi Puang Allah Ta'ala, "Yahsabu anna malahu akhladah." Liwe' rekeng ke suri massidekka. Makkedani, "Genna moga je iya e, iya lagi taggenna e. Cappu ammani ha, sila daka manrasa-rasa soni nakkada pella nakkada cekki nakkada bosi." Tau manyameng-nyamengiwi, tapahangi cedde. Tellumi tu waramparatta. Pertama, aga yanre, aga yinung. Yettamai ku otatta he. Yang kedua, aga ipake. Ye maddekke makkukkue watakkaleta he, yetu waramparatta. Yang ketiga, aga tabbereang, tassidekkang. Nappai waramparatta asenna. Jadi, sininna aga monro ku bolata, taniapai dipunna. Punnana matu tau laingnge. Wija-wijatta, lakkaitta ko mateki, beneta ko mateki. Nassilagaiwi. Iya matu yappunnaiwi esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, sininna waramparatta, asegananganna Puang Allah Ta'ala, iya ku tabbereangngi. Pa itu hakikina aga tabbereangngi idi punna. Iyaro monroe taniapai idi punna. Wedding matu nala lakkai barunna, bene barunna tauwe. Makanya ini, Bapak Ibu sekalian, di bulan Ramadan ini momentum bagi kita sekalian untuk memperbanyak amal kebaikan kita. Pene mega tu deceng ipigau, Pak, pene mega tu wettu matu nasussui Puang Allah Ta'ala atas salatta dosa-dosata. Kebaikan itu, innal hasanat yudhibna sayyiat. Kebaikan yang kita lakukan, amal soleh yang kita lakukan, yudhibna sayyiat, bisa menghapus dosa-dosa kita. Nah, niga na to ripallaungata dega dosana. Nappa itu aja tamangengngi pigau perintahna Puang Allah Ta'ala, pappideceng. Serekkuammengngi nasussui Puang Allah Ta'ala atas salatta. Karena di hari kemudian itu, Bapak Ibu sekalian, engka dua wettu nakkitori rupa tauwe. Pertama, yaumul mizan, pertimbangan amal. Itimba-timbani amala'ta. Yeko melo ipakkikkiriki, iyaro amala'ta idi, de nagenna ipake tama suruga. Siladdaki, Pak, ko melo ipasipulung maneng decetta, apa yako pasitimbangi pappinyamenna Puangnge, nikma'na Puangnge sibawa ibadata, matana mopi pappinyamenna Puang Allah Ta'ala. Manessa iyaro, manessa. Ega pa, ega pa pappinyamenna Puang Allah Ta'ala narekki iya essoewe, tapi ibadata de nasibanding. Dan kita tidak akan mampu membandingkan antara amal ibadah kita dengan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nainappa ro pappinyamenna Puangnge, depa dosata. Jadi pahala itu, Bapak Ibu sekalian, tidak akan cukup untuk kita pakai menghadap kepada Allah. De'gaga tau, Pak, kuitanaiwi makkeda meloki ga tama suruga, de'ga makkeda caka. Balini garena. Melo manekki tama suruga, meloka. Tapi iyaro pangkaukenna reso-resona untuk tama suruga, Pak, makurang. Makurang. Samanna seddi macapa makkeda, iyaro esso ri munri, munri topa narita, mita toa tu. Paccalanna naseng kiburu tenna carita-carita, munri topa sia narita, mita toha. Nokko mani he lino he, massappa he. Makkaresoangngi aleta untuk manyamang-nyamang esso ri munrina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita jangan terpengaruh dengan orang-orang yang ghaflah, lalai dari perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita harus memotivasi diri kita kepada sahabat-sahabat kita yang ahlul Quran, ahlul zikir, ahlul masajid. Weh, rajin anu massempajang tanana pato. Parellu manekki macco bangsana ero. Weh, ye anu ko mangaji wi. Hah, napatemma ja akurangngi. Ye anu ko massikkiri, weh, kanja pa itu ko massikkiri. Weh, ye anu ko massidekka tanana pato. Bangsana mani oro ya keciroi. Mereka yang perlu kita ikuti. Bukan sebaliknya. Weh, ya anu sogi. Igana je orang peranna. Weh, tapi de nassempajang, tapi sogi matoi. Ai, pajibani pi massempajang, Pak, de to gaji gamarigaga. Banyak seperti itu, Pak. Padahal dero nissengi apolengenna orang peranna pole kega. Itu, Pak, matanratu narekko engka tau sogi makanja teppe'na, malabo. Malabo. Manessa apolengenna, dalle'na halala, malabo tu. Tapi yako warang parapalla, anre hara, hartanya haram itu didapatkan, maraji itu masuk dina, terutama ko masigi. Nasaba bertolak belakang. Ya, bertolak belakang, hadirin sekalian. Apa itu, Pak, warang parangi mega. Tega talabbira, Ibu? Mega warang paratta atau mega dalle'ta? Eh? Mega dalle'ta atau mega warang paratta? De tu napada? Engka tau, Pak, mega warang paranna, contoh. Mega bolana tapi dega siddimo bolana onroi mabbenni. Loi ko tengngana ale'e makkema-kema. Lo menre yase bulu, lo massala. Matannapi nadina ko loi makkoro. Eganna bolana, matingka. Tattala bolana, makanja maneng fasilitasna. Engka tau, Pak, wedding nelli maneng anre-anrewe nanre, tapi makkeda dottoro e de mulle manre naseng anu kolesterol. Aga pale wanre? Raloka meni sibarra balalle. Mega orang parang tapi cedde lalena, tapi bangsa tamana ye, namo coto yanre to. Namo kunro yanto, menyawa mana yanre? Ero talla pappidalle. Iye ni sappa he. Makanya rizki itu yang kita minta, bukan almal, harta benda. Pa yako pa aga gunana mega warampara ko masessa pinaddingnge. Masussa matatta mitai. De napaja soni tadi napikkiriki waramparanna, tapi bangsata mana iye mega dalle'ta. Meloki malli oto, engka dalle'ta. Meki mabbola, engka dalle'ta, iro itella dalle situju-tuju. Jadi kira-kira meti lao. Hah? Dalle atau waramparang? Dalle. Pak, itu dalle itu luar biasa, Pak. Situju-tuju. Manyameng pi naditta. Macinna kasa di manre anu takko engka mana bali bolata bawang aga-aga. Iro itella dalle ro. Tania tau sogi tapi mega dalle'na. Engka tau sogi, Pak, cedde dalle'na. Esso wenni aga napikkiriki, inrenna napikkiriki. Ya potidi dalle itajeng. Macinna kasa di manre anu, itajeng ni baja to mangacara ku bola. Dalle mana yaro? Engka na baju barutta, ai depa gaga je. Engka je kasi amboana, ai depa na takkamaja gabana he. Ai apa malliakko? Dalle mana yaro? Koro appomu he, ketoro appomu he. Maka naega siddina. Napatuju mana sia bali bolana. Hadirin sekalian. Itulah keindahannya bulan Ramadan, Pak. Banyak keberkahan yang bisa kita dapatkan. Terutama nanti ketika kita mendapatkan Lailatul Qadar, minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala husnul khatimah. Patenre toki hade tu mellau, tetteki napolenga amatengeng. Kita yang minta itu di akhir hayat kita, kita beribadah kepada Allah, kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Naolliki Puang Allah Ta'ala, eh atakku, kaminang upojie. Lisuno mai, muddanika, pasti muddani tokko koya. Irji'i, lisuko. Fadkhuli fi ibadi, masuklah dalam golongan orang-orang soleh, berkumpul dengan para anbiya wal mursalin, para solihin, para aulia. Subhanallah. Iya napa makkareso memang putu itu najaji tu, manrasa-rasa putu najaji. Perrengi tinrota ko wenni matahajju. Makku memang pa najaji linota lagi sidadakki makkaresoangngi. Nangka bolata engka otota manyameng-nyameng ko lino. Manrasa-rasa kilo pallakkasso lo mappupu dan sebagainya, makkareso makkalawang, maddare loki mabbalu dan sebagainya, makkareso memang pi najaji. Makkutoni akhirat taro. Parellu pa yakkaresoang, parra-parra tinro ko ramalangi, kura-kurangi tinrota. Terutama, Pak, aja lalo tatinro ele. Wedding moki matinro, tapi purapi massempajang duha sekitar jam 8 ke atas itu. Makanja sunnana ko meki matinro sebelum loro. Pangka to, Pak, biasa alabareng assara mi noto. Engka lalo mappammula subuh matinro, iya pa noto ko metteme. Misalna me buka tauwe nappai moto. Ternyata manre subuh ni pe tauwe. Matinro tuttu ya tadi sekalian. Saya kira sekian. Assalamualaikum.